Tere! Kui püstitada selline küsimus, mis te arvate, kumb töötaja teeb parema tulemuse? Kas töötaja A või töötaja B? Ja kui töötaja A, kui ütleme ette, on inimene, kes on saanud palju erinevaid koolitusi, tal on ka tööstaasi kogemust, aga ta inimesena ei ole tasakaalus, ta ei saa endaga päris hästi hakkama. Ja töötaja B, kes võibolla ei ole saanud nii palju koolitusi ja võibolla ka kogemust ei ole veel nii palju, aga kes on nagu päike, tema füüsis on heal tasemel, tema psüühika ja vaimne pool on korras. Mis te arvate, kumb töötaja teeb parema tulemuse? Ma kaldun arvama, et töötaja B. Aga kuidas saada rohkem töötajaks B? Pakun siin välja 10 lihtsalt punkti, kuidas endaga tegeleda, et olla rohkem töötaja B sarnane, aga tegelikult mõte selles, et saada hakkama oma tööga, saada hakkama oma isikliku eluga, suuta neid siduda. Ja need punktid on. Esimene, lõpeta enda kritiseerimine. Kritiseerimine. Teatud tasemine on kriitika, on vajalik, ka enesekriitika, aga kas me piirdume sellega, kas see kriitika on konstruktiivne, kas me sellest õpime või unustamegi ennast kritiseerima, ma olen selline, ma ei saa hakkama, ma ei suuda seda, milleks? Maast madalast on teised seda teinud, võibolla meie kõige kallimad inimesed, emad, isad, kes me ümber on, miks ma nüüd seda ise jätkan? Nii et esimene asi, lõpeta enda kritiseerimine. Teine, lõpeta enda hirmutamine. Lõpeta hirmutamine. Hirmusid pakutakse hommikust õhtuni, teed televiisori lahti, teed raadio lahti, võtad ajale, kõikjal pakutakse hirmusid. Lähed tööle, töökaaslased räägivad, sõbrad, tuttavad, pereliikmed. Hirmu on igale maitsele ja kõikjal ja see surub vastu maad. Öeldakse, et hirm on parim viis kontrollimaks inimesi. Milleks siis ise ennast hirmutada? Lõpeta enda hirmutamine. Järgmine. Ole enda vastu õrn. Lahke. Ja kannatlik. Kas olete enda vastu õrn? Kas olete enda vastu lahke? Lubate endale, mida väärite. Ja kas olete ka kannatlikud? Paraku me oleme väga läbematud. Meil on vaja kiiresti, ruttu. Kui kohe ei õnnestu, siis see asi ei tööta, me arvame. Ja me loobume. Tuleb olla kannatlik. Vaadake, kui huvitav on see, et kas olete näinud, kuidas laps õpib kõndima? Kindlasti kõik olete näinud. Ta kukub korduvalt. Tõuseb uuesti, jälle kukub. Ja kas me siis ütleme, et kui ta on juba 7 korda kukkunud, ütleme, et kuule ära, sina enam proovi, sul niguni ei õnnestu, et sa rooma läbi elu. Ei, me ütleme, et pane, kohe tuleb. Aga täiskasvanuas järsku me ei ole enda suhtes enam kannatlikud. Me proovime korra, proovime kaks, kui ei õnnestu, siis ütleme, et see ei tööta. Nii et ole enda vastu õrn, ole lahke, aga ole ka kannatlik. Asjad võtavadki aega ja nõuavad järjepidevust ja järjekindlust. Järgmisena lõpeta hukkamõist. Ja karistamine. Lõpeta enda hukkamõiste karistamine. Öeldakse niimoodi, et inimene on ainukene elus olend, kes ennast ühe ja sama asjast korduvalt karistab. Loomariigis vastet puuduvad, aga inimene, kuidas see käib? Miks ma nii pidin tegema? Ma olen rumal, ma olen selline. Ja karistad ennast mingi minevikus igast, taas ja taas. Miks ma nii tegin? Ma oleks pidanud naa tegema. Ja oled enda vastu karm ja hukkamõistav. Nii et lõpeta hukkamõiste karistamine. Järgmisena kiida ennast. Kiida. Kiida tunnusta. Kiida ja tunnusta ennast, kes see koera saba kirgitab, kui mitte koer ise. Ja luba midagi endale head. Tunned, et sa oled kui ära teenind, mine osta endale midagi head, mis sulle meeldib. Mulle näiteks meeldib vahel süüa jäätist või kommi ja ma ostan seda. Luba endale head ja kiida ja tunnusta ennast. Edasi, toeta ennast.
toeta. Vajadusel küsi abi. Toeta ennast, vajadusel küsi abi. Selle abi küsimusega on keeruline. Me oleme sellises eduühiskonnas, kus kõik on meie konkurendid. Või meile antakse vähemalt mõista, et me kohe maast madalast oleme oma vahel konkurendid. Ja kuidas sa lähed konkurendi käest küsima abi? See tundub, et kui ma lähen konkurendi käest küsima abi, et siis ma olen nõrk, ma olen looser. Vastupidi. Abi küsimine näitab tugevust, näitab julgust. Nii et toeta ennast, kui ei saa ise hakkama, küsi julgelt abi. Edasi. Naera. Sellepärast, et naerul on teraapiline mõju. Loe nalju, tee nalja. Sellel on väga suur oluline mõju. Igapäevaselt peaks olema naljal osa minu päevast. Järgimisena. Hoolitse oma keha eest. Ja see ei ole mitte ainult, et pesen ja kreemitan. Ja see on see, et sa kehale võimaldad ka piisavalt liikumist. Käid trennis, käid jooksmas, jalutamas, mida iganes. Teed hommiku võimlemist, aga teed midagigi, teed päevast päeva midagigi oma kehast. Arvest, see keha on antud meil kogu eluks. Ja kui kaua sa seda kasutada tahad ja kasutada saad, oleneb sinust. Nii et hoolitse oma kehast. Järgmine on tööta peegliga. See on väga tõhus harjutus, see on laenatud Luise Heilt. Ja mis see tähendab? Me tihti peale peeglist vaatame, keda või mida. Me vaatame oma pealispinda, vaatame, kuidas mu juuksed on, vaatame, kas mul on kulmud on kitkutud, oi, mingi punn on siin, me tegeleme oma kestaga. Aga peegliga töötamine tähendab seda, et sa lähed peegli ette, sa vaatad endale silma sisse ja kõnetad ennast. Teate, see ei ole algus kerge. Ei saa endale silma vaadata, ei saa osasid sõnasid enda aadressil öelda. Aga harjutamine teeb meistriks. Ja võt siis ütle, et ma armastan sind, ma tunnustan sind, nimeta ennast nimepidi. Ja see on väga võimas ja väga tõhus harjutus saamaks teada, kes ma olen, saamaks iseendaks, hakkamaks juhtima oma elu ise. Ja viimane, armasta ja austa ennast. Austa ennast. Ja just sellisena, nagu sa täna oled, sellega, mis sul on, sellega, kes sa oled. Selleks, et miks peaks muu maailm sind armastama, kui sina ise seda ei suuda teha. Kõik algab iseendast. Ja näete, need 10 punkti, kas sa nüüd hakkad kõiki neid katsetama, võtad osa neist, aga vaieldamatult iga tegevus, mis sa nendest punktidest nüüd leiad ja teed, on kasuks. Ja saad endast teadlikumaks, oled rohkem töötaja B-moodi, sinu elu muutub, sinu tulemused muutuvad, elu muutub tasakaalukamaks, nauditavamaks. Et nii lihtne see ongi. Nii et head valimist ja head harjutamist ja just mitte lihtsalt ärge valige, vaid hakake katsetama selleks, et alles siis hakkavad asjad teie jaoks tööle, kui te olete need ise oma kogemusest läbi lasknud. Nii et edu teile!